Salam sipakainga'. Terima kasih sudah mampir di channel kami. Yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya. Dan jangan lupa nyalakan lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru kami. Serta like, share, and comment. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, tutoa sari'battang mala'birikku ngaseng, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, maeki nanipa'mole-mole sukkuru' pammujita ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nalanri pangngamaseanna, sa'genna anne bangngia niaki napasibuntulu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala takziah malam ketiga, ilalang niatta nabokoi tutoa sari'battang mala'biritta, almarhumah Haji Tarring. Beliau meninggal dunia dalam usia kurang lebih 67 tahun. Dasi-dasi kabattuanta ngaseng anne bangngia, insya Allah angngerangji panynyaleori pa'mai' ri sikontu bija pammanakang niaka nabokoi almarhumah, sekaligus niminasai jari pa'toangang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah beliau dalam perjalanannya senantiasa mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallang pappasalama' dasi-dasi tuli ma'nannungang ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'bi angngeranga kasingarrang mange ri kambe ngaseng anne, terutama terkhusus ri passala'na kamateanga. Nasaba' karena tenana nanyambung informasia, sa'genna rua tallui panggaukang, tasiratang nigaukang, niallemi nigaukang, karena tenana nabattu injo pappakaingaka. Ada beberapa perbuatan sarro nagaukang tu ma'buttaya, punna nia' tu moterang, padahal punna niboyai contona ri agamaya, tena areja, tena tonja nale'ba' nibuntulu' pappijo'jo'na Na'bita. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah takziah. Kulle kapang nipamari hona? Ya, teknisia, supaya tena napuali saraya. Ya, nipappolki mate hona nampa panaiki sike'de' volumea. Kurangi bass-ka, pappolki treble-ka. Jadi, sala tong angngurus anu kamma anne riolo. Ya, tes, tes, ya. Naiki volumea. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, baji' belakang manjo, Ibu? Iya. Nomoro 1. Mudah-mudahan anrinni mae ri Bonto Parang, tenaja. Punna jauh mae ri kampongku. Jadi saya ini keluarga dari, ya, Dek Nanang nih almarhum, saya cucunya. Jadi saya battu ri Galesong. Punna nia' tu moterang, biasaya kucini' ri Mangkasara'. Begitu kattoi nyawana taua, kabusu' lamari niaka kacana. Niapai, Bu? Nitongkoki. Tontonganga niparapa' tong. Saya mau tanya, apa saba'na nanitongkoki injo kacana lamaria? Se'reji jawabanna, manna kemae kuta'nang jawabanna, ngapa nanitongko anjo bonda? Nakana, "Kamma memang." Iaji injo. Jadi menutup lemari dengan kain. Punna nia' tu moterang, hadisnya riwayat kamma memang. Ituji. Nikuta'nangi apa saba'na, tena tonja naissengi. Nigiakki nakana ri boko pako tu kau, ri bokoko nganre ce'la. Rioloanga nganre ce'la na kau, teammako jai bicarannu. Cocokmi punna ce'la katte riolo, tapi punna pisang moleng, nakke tosseng riolo. Jadi tidak ada perintahnya. Cuma nia' le'ba' tutoa kukuta'nang, "Dato, ngapa anjo nanijempang lamari kacaya carammenga punna nia' tu mate?" Nakana, "Na', anjo malaekaka, termasuk anjo malaeka pencabut nyawaya, tercipta dari cahaya. Terus anjo carammenga kacaya memantulkangi cahaya. Jari," nakanai, "gappa terpantulki mae ri katte. Jari iaji malla' mate, lamaria narangka." Kukana, "Dato, antu malaeka' maut, malaikat pencabut nyawa, teai pemain kerambol." Jari tena antu nanapantulkangi, manna nisungke ngaseng kacaya, nisungke ngaseng tontonganga, ka tenapa narapiki a'jalatta, tena nakimate. Jari karena niassemmi anne bangngia, ammukong membara', nia' tummoterang, tea' maki' rangkakki lamari kacaya. Kecuali punna lamari reppe' kacana. Tongkoki naciniki bonena taua. Kira-kira riolo injo, kira-kira nepi 10 beng. Mungkin riolo nia' tokoh agama, tokoh masyarakat, ammoterangi pammanakanna, nia' lamari reppe' ri balla'na, jai tau battu nirangka'mi injo lipa' supaya tena niciniki bonena. Anne tu wattua timporo tena kuta'nang, iaji injo bawang nakana, "Karaeng anjo lagi na najempang." Berarti contoh, padahal lanijempang boleh jadi karena kacanya memang pecah. Itu satu. Yang kedua, punna le'baki nije'ne' tu matea, anjo katoang, baskom, le'baka nipake je'ne' tu mate, kemae niboli', Ibu? Ilalangi nipoterang antama' atau irawai nije'ne' nipatinompang? Dallekangi. Nampa tena nakkulle siampikang. Pakabella-bella sike'de'. Kukana, "Ngapai nabella?" Nakana, "Supaya bella-bella seng nania' tu mate rini." Sikaliaraki nrai ri Bonto Jai se're. Ilau' ri Bili'-bili' se're, na takkala tena tu mate ri Bonto Parang. Na istirahat sinomanga. Batena tonja ji nipasigabellai katoanga le'ba' nipake je'ne' tu mate na nia'mo 300 tu moterang. Berarti tidak berpengaruh. Punna katoang ninrang tetanggaya pata, paipantaraki boli', tittiki nipoterang. Te punna nilalang mantonja ri balla', langsungmo ilalang gentung. Tea maki rangngi sulu'. Jadi tidak benar. Punna nipasiampikangi benga reppeseki taua mate. Kira-kira injo riolo ba'le ri Palu napa'lonjo'-lonjokangi katoang. Jari sai mami lonjo'-lonjo' tu matea wattunna gempa bumi. Tiga, biasa tong accini' anne ri kampong-kamponga. Le'baki injo nije'ne' tu matea, kebetulan masaunti nilanggangi. Le'baki nipake, napasambilai naung, ka balla' rate lantai tiga. Rata-rata injo ballaka riolo lantai tiga ri kamponga. Lantai satu siring, lantai dua kale balla', lantai tiga pammakkang. Dari lantai dua, napasambila naung, tena nabuangi, napasambila mantoi. Battu naung, napinaungi pole, nasinta' kalewanna. Nate'ba'-te'ba' injo masauntia kamma tong anjo punna tedong mana' lolo nite'bakka. Jari karena penasaranga, maeng kuta'nangi, "Om, ngapa tu nakite'ba'-te'ba' kamma masauntia na silalonna pale'ba' berjasa nipake?" Nakana, "Justru le'ba'na minjo nipake, mesti nite'baki, na." "Massu'na, Om?" Nakana, "Sollanna natenamo nipake pinruang." Tama tongi ri akkala, jari kubaling ne'ba'. Mae nite'ba', natenamo nipake pinruang. Nampa kubisi'-bisiki. Kukana, "Sinampe, Om, punna assuluki injo paje'neka, nite'ba' kallonna." Nakana, "Ngapa nusuro te'ba'?" Kukana, "Sollanna tenamo nipake pinruang." Daripada sanipake-pakena, langsung putara' kallonna. Karena tenamo tu nipake, la'busa mako tu nipake. Nakana, "Tena kulle injo ka tau, lebih bahaya taua." Jadi, tidak benar, tidak benar. Paje'neka. Biasaya anne kodong paje'neka, wattunnaji niparalluang mae niboya, punna le'ba' niondai. Le'ba'na antu je'ne' tu mate sulu', nia'mo ibu-ibu mpatanroi. Teaki sesselena. Tau taummu tu mae ngerangi. Ternyata jai pelaku utama anrinni. Neta muri-murinya ngaseng sarrung ngondang paje'ne. Nasaremi injo kodong nibintinga. Japaki toko sesselei. Tau taummu tu mae ngerangi buagang palili. Angngapai punna saile? Nia' anjo tanteku, besereki siagang purinangku, sipaccikaliaki tapi besereki gara-gara anjo. Purinangku je'ne' tu mate, larrona nakana, "Anjo purinannu ri subangngi, le'baki je'ne' tu mate, saile mae ri boko, inakke le'ba' poeng najanja." Kukana, "Ngapai punna katte najanja?" Nakana, "Ih, buagang katte tu rinja pappilkada nampa." Inai pauangki angkana punna nia' nijanjang ri paje'ne', tettereki lento. Bahaya antu punna kamma tojeng, pasaingang politi'na, pasaingang janjang-janjang sai injo anu. Jadi tidak benar. Ia ngaseng anne nakkulle kamma karena informasi yang tidak nyambung. Karena rua garrinta katte Mangkasaraka. Nomoro 1, lompo mallaki nasala malla'. Nomoro 2, lompo tappaki nasala tappa'. Rua antu lomo-lomo nikatappakki, tummoterang siagang tulanai' ri Makkah. Punna lapparuru taua nai' ri Makkah, manna poeng apa nipauangangi nagaukangi. Weh, appakamma anne taua nagaukangi? Sanna' tappa'na, nampa anjo tumpauangi tale'bakkami nai' ri Makkah. Iya sanjo tu battua ri Makkah kuta'nang. Jari, lompo mallaki nasala malla'. Tenaya nasiratang nikamallakkang, ia nakamallakkang, mallaki mate. Padahal, apa nanikamallakkang mate? Na namate ngaseng taua. Haji Tarring anne, rioloi narapi'-rapi'na. Nakana Karaeng Allahu Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Likulli ummatin ajal." Tungga-tunggala' umma' rupataua nia' ajjala'na. "Fa idza jaa ajaluhum," punna narapi'mo ajjala'na rupataua, "la yastakhiruna sa'atan," tenamo nakkulle nipamunduru' manna sidatte'ja. "Wala yastaqdimun," tena tonna kulle nipamaju manna sidatte'ja. Sanna' teata mate, ka narapiki a'jalatta, mateki. Sanna' erotta mate, ka tenapi a'jalaka, tenaki mate. Manna arru-arruki, "O Karaengku Allata'ala, kiallemi nyawaku Karaeng, ero' duduma' mate, jai dudu inrangku." Manna tambung inranta, ka tena narapiki a'jalaka, tena nakimate. Jari Bapa' Ibu, bajikinjo pandanganta terhadap kematian. Jari mari kita perbaiki. Karena punna baji' monjo pandanganga ri matea, baji' tommi tallasaka mempersiapkan diri menghadapi kematian. Jari Ibu Bapa', saya ulang, punna nia' tummoteranga ri limae, tenamo taua nanrangka' lamari. Di se're, tena tommo nanipasikabellai katoanga. Rua, tena tommo nanne'ba'-ne'ba' taua masa. Kecuali kipasite'baki paje'neka. Tenamo nibajiki minjo akidaya. Sudah jelas, Ibu? Ya, kalau sudah jelas kita mulai ceramah. Belum penceramah ini, pengantar rong. Ya, dikondisikan dulu. Nah, kita mulai. Gassingka kikana sallo-sallona ni ceramah Ustaz, ka sallo apa na tenapa nipakkaramulai. Kita baru mulai ini. Mati itu kejam. Antu matea sanna' palla'na. Ngapa nanikana palla'? Iamintu matea ampasissa'laki bura'ne siagang bainenna, anaka na tutoana, mintua na matoanna, pejabaka na jabatanna, tu kalumanynyanga na barang-baranna, tetanggaya na seppe' balla'na, itu mati. Nasaba' punna matemi taua, tenamo nia' ero' ambolikki ri balla'. Baine, sanna' nangaina bura'nenna, katto nyawana bura'nenna, kalenna talipong ambulans. Bura'ne, mate bainenna, begitu katto nyawana bainenna, kalenna ngurusu' pakkuburang. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, Bu, Ibu, C. Cintailah suaminya, tapi jangan berlebihan. Cintailah istrinya, tapi jangan berlebihan, karena pada waktunya, rela atau tidak, sadiaki atau tena, lassisa'laki taua. Tena bura'ne moterang ero' nipasikuburu' bainenna. Manna pole le'ba' berjanji sehidup semati. Dan tidak salah itu janji. Saya sudah berjanji sama istriku, sama suamiku, sehidup semati. Saya bilang cocok itu. Tegi sampai janjinta. Apa itu sehidup semati? Se, bahasa Indonesia artinya satu. Se, sehidup, satu hidup, satu mati. Jadi cocok itu sehidup semati, satu hidup, satu mati. Gassingki kana rioloki mate, punna eroki nagang bapa'na naung ri kuburuka, bah. Tapi setiai, setiai ka mallaki nionjo' bangkenna. Ka punna tena maki. Ibu-ibu meninggal suami, ndak bisa setia karena pasti dia direlakan berangkat. Jadi mati itu kejam. Yang kedua, kenapa mati itu kejam, Pak? Karena kattona nyawana taua, la'busu'na tommo barang-baranna. Tena montu katte pata. Oto, BPKB-na lalang arengku. Contoh ini, BPKB Ashar Tamanggong. Balla' sertifikat Ashar Tamanggong. Listrik, kwitansi atas nama Ashar Tamanggong. Begitu Ashar Tamanggong meninggal, ndak adami punyanya Ashar Tamanggong. Saya contohkan namaku ini. Saya tidak mau sebut nama orang lain. Karena le'baki areng maraeng kusa'bu namate tojeng. Jadi trauma ma'. Bahaya. Ya, punna kebetulan nia' sangkamma arengku siagang arenta Ashar, ya apa boleh buat? Appala' doangang mamaki, mudah-mudahan arenta rong nijappu. Galakke acara mainja pa ammoko ri bangngia. Tidak ada. Ammoteranna taua, manna pong jai otona, pasti teai otona napake mae ri kuburu'. Tu kalumanynyang kalupepeang, pabalu oto, appuloi otona, begitu meninggal, pinjam ambulans. Menurut tong anjo pangngu'rangingku ri Gowa, mulai dataran tinggi, Tinggimoncong sa'genna kalau ri Salajangki, Somba Opu, Barombong. Tenapa tu kalumanynyang ri Gowa ammallaki ambulans pribadi. Malla' memammi nakana nakke bawang ambungasa'. Punna tu kalumanynyang ammalli ambulans, jaiji. Mingka nasumbangi ri yayasanga, nasumbangi ri BPJS, nasumbangi ri panti asuhanga, nasumbangi ri balla' garringa. Punna lanapake, naballi nampa naboli' ri balla' nampa nakana untu' jaga-jaga, buaga. Tena, tena. Tau nyumbang lagi tanah kuburan, tanah wakaf, penyerahan akte wakaf tanah kuburan. Wattunna injo naserakkang sertifikaka mae ri pengurus sinomanga, assa'ri ri atinna, tena lalo nakutettere' antama anrinni. Na ia injo pata tampa'. Jari, begitu kita meninggal, tidak ada apa-apa yang dipakai. Ballaka, kattona nyawata, teaimi katte pata. Langsungki annumpang. Kemae tattonrang tu matea punna bangngi ri balla'? Ri ruang tamue atau ilalangi ri kamaraka? Bu, di ruang keluarga atau di kamar tidur? Ruang keluarga atau ruang tamu. Ngapa nateai lalang ri kamaraka na ia tong pata? Karena teaimi balla'na, numpang di ruang tamu. Coba, begitu meninggal, statusnya bukan tuan rumah. Kade tuan rumah lala-lalo ri kamara'na, ka ia mantonji pata, oh, nakana ana'na, "Nehi, nehi. Ndak boleh lagi masuk di kamar, simpan di ruang tamu." Subhanallah, palla'na injo nikanaya mate. Niangkaki assulu', tena barani antahangki, Pak. Tidak ada. Nierangki naung ri kuburuka, tena barani antahangki kana teako rong tambungi. Manna sanna' batena marrang-marrang anaka, gayanaji antu marrang. Nia' tu moterang manggena, batena ngarru' ana'na. Nia' ana' bainena se're naraka jarre' mesanna, tena naero' nalappassang. Nikioki motere' ri amma'na, "Na, ambemo motere' nae, pappala' doangangi tettanu." Nakana, "Teja ampilari tettaku kale-kalenna." Battu tongi dato'na, "Pulangmi nae, pulang semuami orang." Nakana, "Dibilang tidak mau aja pulang." Battu indi'na, "Kak, ayomi pulang, katte mami manta." Dibilang tidak mau aja tinggalkan tetta sendiri. Nakana andi'na, "Jadi sore-sore pi bede nampa kujempuki." Nakana, "Itaya." Ero'naji nipabangka. Jari punna nia' tu nierang mae ri kuburuka, na nia' tu jallo', najallo' sarenna tea motere', teaki rampakki. Pila' nirampa antu, pila' terasai kana-kana nia' angngagangi. Punna jallo' sarenna mo tinggal, tinggal kayu, tinggal mako paeng, nakka tena tauki tu kalau sendiri bapa'nu. Lumpangi tu ri otoa. Nakana ko te bajiki mantang ri kuburuka, batti malaekaka ballisiki katte rong naparessa. Tidak begitu caranya mencintai keluarga. Mencintai keluarga, sabar, ikhlas, boleh nangis, tapi tidak boleh bicara. Bicara Mangkasara'na, appitoto. Jari kulleji tau angngarru', tapi tena nakkulle pitoto. Assulu'ji je'neka ri mataya, tena kulle ri bawaya. Sikamma punna ri bawaya kan te je'ne' mata arenna. Bebe. Kamma ngarru'na, kamma pauna. Jangan. Laknat Allah atas orang yang meratap. Tau pitotoa. Jari mari maki appitoto. Ke biasa to nia' tau laguna we, lagu-lagu India. Campuru. Batena marrang, nampa tena sulu' je'ne' matanna. Tangisanga pakabali-ballisi anne. Gayanaji. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, mati kejam. Karena itu, pasadiai kalea. Pasadiai kalea. Karena tena naniasseng inni siapaya katte nakimate. Apakah nrapikangki 1 Januari 2020, atau 31 Desember ji, atau tanggal 22 pasti hari Ibu? Kita tidak tahu. Ayo, Bapak Ibu, kita meninggal nanti maunya husnul khotimah atau su'ul khotimah? Pilih mana, Ibu? Su'ul khotimah atau husnul khotimah? Husnul khotimah. Husnul khotimahnya mauki ini malam atau tahun-tahun depanpi? Bu. Eroki husnul khotimah ditawari sekarang. Lebih bagus sekarang mumpung kita ingat ini kematian. Manusia terbaik, rupa tau kaminang ngupaka kata Nabi adalah yang mempersiapkan kematiannya sebelum datang kematian kepadanya. Coba kibenciniki injo punna niantara tau mae ri kuburuka, ya Allah. Makanya kata Nabi, "Wa kafa bil mauti wa'izatan." Cukku' minjo matea pappasaile. Cukku' minjo matea pappilajarang, jari pilajarakki ri tu matea. Terutama bapa'-bapaka anne kipangopporanga, Pa'. Jai bura'-bura'ne accucumi natenapa nale'ba' anjanjang tu mate. Punna bai'-bainea taua, punna mae timporo, langsungi antama'. Bura'-bura'nea tena. Langsungi ngalle kadera, nampa mempo. Jari, punna mae tau attimporo, bura'neka, baineka, langsungi rong tau antama'. Makanya teaki ro poso dudu injo lalang, kosongkan, orang datang. Apa nigaukang? Battuki mae anjo ammempo, sungke rupanna lapung tu mate. Janjangi tappana. Le'baki injo nijanjang, carammengki ri pa'maitta, "Oh, Karaengku Allata'ala, kamma tomminne sallang tanjakku punna matea." Ciniki, we, beda itu orang tidur dijanjang siagang tu mate. Punna tu tinro nijanjang, manna sitangnga jang nijanjang kulle. Cuma tena tong jama-jamanta ngapa na tu tinro maki janjang terus. Tapi menatap orang tidur 1 jam, tahan. Tapi punna tu mate kijanjang 10 mani', beda, lain-laingi perasaan. Woi, kujanjangi anu nakama tu gio'-gio' kanynyinna. Perasaanta, perasaan. Jadi mallakkiri tu mate. Kan tu matea anu sannang. Punna bangngi tu matea, jaki ri ampi'na raka-rakaki, terakhirmi kodong kiraka ammatta, bainenta, bura'nenta, sari'battanta. Anjo katte niero' a'reppesi. Anu bajikangang antu tinroa ri ampi'na tu matea, na tinroa ri ampi'na tu co'moka. Ngapai, Bu? Tinroki ri ampi'na tu matea sannangi, tena nagio', tena nakkunraring. Punna tu co'mo natinro, tena nakkunraring mingka kandang lappoka. Ya. Punna tena pada kandang lappo rawaya. Jari, bapak-bapak, ibu-ibu, jangki takut sama orang mati. Cuma rata-rata taua punna bicara tu mate, mallaki. Nia' anjo tu moterang, Pak. Angngaji ngasemmi ri ampi'na, nia' ammaca Yasin, nia' ammaca Ayat Kursi, nia' ammaca Al-Waqi'ah. Pokokna anne aya'-aya' nibacaya saya ngaseng nakamallakkanga setang lompo. Sementara sipaki injo ngajia ri ampi'na tu matea, tiba-tiba mate lampui, a'lumpa ngaseng lari assulu'. Kukana ngapa nilumpa assulu'? Nakana mate lampui nampa tu mate ri ampitta. Keki mae le'ba' allangngere' kabara' angkana nia' tu mate tattonrang mate lampui nambauna boya liling. Keki mae langngere'. Lamate lampui, labanjiriki, labosi, lappoki buluka. Tena nagio'-gio' tu matea. Jadi temaki mallakki. Kembali lagi. Datang melayat, langsung masuk, buka mukanya. Tatap wajahnya. Doa sesuai wajah. Singaraki rupanna, oh Karaengku Allata'ala, sareang toa singara' kammaya anne lalang kakattoang nyawa. Sassangi rupanna, ya Allah, sare singaratta Karaeng. Oh, sanna'mo ga'gana tanja'na, langsung mae, "Ya Allah, berikan cahayamu." Nakana Karaeng, "Cahaya apa? Nacilla'mo anjo lalang." Karena kita berdoa tanpa melihat. Apakah yang membuat wajah tidak bercahaya punna mate taua? Tale'bakkai nabeso je'ne' sambayang. Tale'bakkai janjang Kurang. Tale'bakkai janjang masigi. Tena cahaya, akhirna sassangi. Tena nale'leng, beda tu le'leng siagang sassang. Beda tongi kebo' siagang singara'. Manna kebo' bukkulenga, punna tena le'ba' nabeso je'ne' sambayang, sassangi. Manna tong le'leng bukkulenga, sanging je'ne' sambayanga napira'nyo allo-allo, singaraki. Jadi biar hitam kalau rajin ibadah namanya hitam manis. Tapi punna le'leng tompo tena tong nassambayang, le'leng pui. Ibu-ibu, bapak-bapak, niantaraki tu matea mae ri kuburuka. Niantaraki tu matea, ini mohon perhatian. Ka ri kotaya susami inni nipangngajarrang. Punna ngantaraki taua tu mate, kata Nabi, tu matea ri dallekang dudu, tu'jappaya ri sa'rinna, ri bokona, ri bokona tu'jappaya tu kendaraang ca'di, nampa lompo, nampa paling lompo. Sapeda, motor, oto, bus, kappala'. Ya. Punna kamma-kammanne, ambulanska ri dallekang dudu, pantara'na ri bokona ambulanska minawang, karena ikatte ngantara' tu mate. Rata-rata kucini' tena namaeng ngantara' tu mate, ia niantara'. 1 kilo ri dallekanna ambulanska, nata'gala' sambalogena. Kayu sappu, napakkere-kere, kabusu' otong maloa najo'jo' karrasa ngaseng. Liliko, liliko tu mate, langngapai tu matea? Jangan maki halangi orang di jalan. Nisumpa-sumpai tu matea gara-gara pantara'na. Wih, iaji mate reppi kacotoku sessa laloko ri kuburu'nu. Gara-gara pengantar. Tapi punna pantara'na sopangi, tidak usah halangi jalan, biarmi dia jalan. Nawe baji'na tau pantara'na, oh karaeng, pammopporang laloi dosana kodong lapuntu mate. Luarriangi kuburu'na, singarriangi kuburu'na, baji'na taua pantara'na. Begitu. Tapi punna pantaraka pakaballi-ballisi, nisumpa-sumpai tu matea ri pengguna jalana. Masuk ke kuburan, tena nantama bawang taua, Ibu, Pak. Ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Sallang pappasalama', salama' ngaseki antu mae patannaya kuburu', insya Allah ikambe ngaseng anne namange tonja sallang antueng. Punna kikana namae tonja antueng, mate to maki kapli. Nakke nia' ri panynyingkulu'na, Cok. Tena kulle ganggua, mate memangmi kaplinta. Yang kedua, masuk kuburan, tidak boleh menginjak kuburan dengan sengaja. Kecuali injo pa'buleka, tena kulle nahindari, ka punna nahindari lecceng-leccengi tu'guruki tu nipuleka. Jappa lambusuki, tapi katte pantaraka, teaki onjokki kuburuka. Kucini' tena naonjoki kuburuka, rate mantonjo ammempo ri mesanna. Kukana, "Om, om, kuburu' antu kempoi." Najanjangi arenna, "Kau kuburu'naji anu, wattunna lagi tallasa' tena kumalla'." Katepa borro-borroang anne, om, larangan. Nakana Na'bita, "Punna nia' tau ngonjo' bara pepe', nabeso cappa' bangkenna, nakkasia' nai' ri ubung-ubunna ngarubambang, bajikangangi ngonjoka bara pepe' kammanjo, kalangngonjoka kuburang, kalammentenga ri tompo'na kuburu'na taua." Jadi jangki inja' kuburang. Usahakan hindari. Punna nisawalaki, jammaki banyak masuk di dalam. Punna tena nakkulle nihindari, usahakan hindari menginjak kuburan. Ibu, bapak, Ada lagi ini hadis. Ini juga perlu diperbaiki ini pemahaman. Sunnat membuka alas kaki. Kalau ini perlu dijelaskan baik-baik ini. Ngapa na sunnat ri jammanna Nabita? Sampai sekarang di Madinah, di Mekkah, sunnat buka alas kaki masuk. Ngapai? Irate anjoreng tana gembur, pasir, tena poko'-poko' attimbo. Jari tenaki sandala antama amangi. Punna ri Bontobe, katinting lobe-lobe, sungkemi sandalatta. Jadi dilihat kondisi. Kalau memungkinkan, misalnya assandalaki antama, battuki antama, mentengki sambil nipanaungi tu matea ri kuburuka, sungkemi sandalatta, ka tena muki gio'-gio'. Le'baki injo nikuburu' tu matea, jappaki ammotere', pake sandalatta. Nia' bawang katinting reppe botolo' angnge'baki, na ikatte seng nikuburu' ammembara'. Jadi, amankan, lihat kondisi. Bapak, Ibu, ciniki taua nipasoso' naung ri kali'bong, ya Allah. Tena paeng apa-apa nierang naung ri kuburuka, Ibu, kecuali pa'roko'. A'bangngiki sipattang ri kuburuka, tenamo, tena tu ga'ga siminggu ri kuburuka. Sipattangki a'bangngi ri kuburuka, amminrai warnana bukkulenga. Apa warnana bukkulenga punna sipattangki ri kuburuka? Bahasa Inggrisnya blue ke-black-blackan. You understand? Biru kehitam-hitaman. Bicara Mangkasara'na, kalla'. Kalla'-kallaki taua. Sipattang tallumbangngi taua ri kuburuka, le'leng-le'leng ngasemmi anne bukkulenga. Mulaimi sulu' rasaya, mulai tommi bakka' kalia. Simingguki a'bangngi ri kuburuka, pila' sanna' co'motta na pila' sanna' bottotta. Co'mo' tena rapanna, botto' tena rapanna. Bahasa Inggrisnya bannar and bonar. Ternyata cara dengasi tu bahasa Inggris ri Bonto Pala. Tu kalumanynyang mate bannar bonar. Tu kasi-asi mate bonar bannar. Tena tau, 40 alloki ri kuburuka, Pak, Ibu, Bu, 40 bangngiki ri kuburuka, 70 paraseng batangkalenta terdiri dari ulat dan nanah. Olokangi taua. Botto, bakke paling bottoka, bakke rupatau. Olo-oloka punna matei botto tongi bakkena, mingka paling sannaka bonara'na adalah bangkai manusia. Balaoa punna matei nambannara'mo bonaraki, bonarangang inji taua. Bembea bottokangangi na ikatte punna para tallasa' injaki. Te punna para mateki, bottokangangki na bembea. Ngapa na tena nabotto dudu olo-oloka? Karena kanre-kanreanna sirupai. Dan dia disiplin. Punna nitaka'derangi ri Karaeng Allata'ala, bembea, bembe, cappa' ruku'mo kau, cappa' leko'-leko', ia tomminjo sanging nakanre. Le'baki accini' bembe nginung Coca-Cola, nganre coto. Tena. Anjing, makanannya daging, daging tommi nakanre, tena nanganre ruku'. Tapi rupataua sambarang antama'. Beras raskin, nakanre tong, jambatang, na'lu' tong. Aspal, nakanre tong. Cor, naremo tong. Itu cor pertama di Makassar, di Jalan Kima siagang ri Tamangapa. Itu masih zamanna Prof. Ahmad Amiruddin. Sanggenna kamma-kamma anne masih tahan, masih mulus. Nanne kamma-kamma corka, tenapa nanisarahkangi natte'rese'mo, karena iaminjo nikanre sibagang simenna. Iaminne nabonara' kamma bakkena rupataua, karena sambarang nakanre. Ya Allah, riolo anjo bassi nipare' oto, makamma anne simeng. Raskin. Jangan suka ambil haknya orang. Jangan. Kalau bukan milikta, jangan coba-coba. Remoki ri allo ri boko. Karena itu, bapak-bapak, bajiki anne persiapang. Karena lamate ngasengi taua. Punna gappa narapi'-rapi'na natenapa nakisadia, langngapaki? Natena tu mate moterang nai'-nai' ri lino. Tena. Sekali meninggal, tidak pulang lagi ke sini. Makanya jangan macam-macam, tidak boleh itu coba-coba mati. Tidak ada orang mati pulang. Wattunna lakatto nyawana taua, orang-orang akan teriak, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Oh Karaeng, punna kulle Karaeng, unduruki rong, siallomo Karaeng. Punna tena kulle siallo, sitangngallomo Karaeng. Fa assaddaqa, saya akan sedekah. Wa akum minas salihin, dan saya akan melakukan amal-amal soleh. Tapi nakana malaekaka, "Poloiko, sassa' lalanga tunggunna, tena memang nariolo, ri boko tompi manjina mappilannassi." Langngapaki punna joipaki nakero ammotere', tenamo sipoterang. Jari, antu mae tenapa nalambusu' akidana, bajiki akidaya. Pak, Ibu, biasaya bengko'-bengko'. Anjo biasaya pappatette' lima punna sa're caccaka ri palaponga. Mari maki appatette'. Ka kucini' spontan mantongi. Manna kanre caritaya sarana tettere'na. Tena namuntulu' meja ulunna nalatti. Kukana apa hubunganna caccaka siagang katte? Tokke bosi. Tokke simbaraki. Nakana tokke kana cini' BMKG ya anne. Menggong-menggong mami tokke ka nampa nakana, "Entah apa yang merasukimu." Ya Allah, assa're sallang kariuka. Tettereki marrang, "Alle toaya." Nampa siampikang mempo matoanna. Jari nakana matoanna, "Kamintu kurang ajar mantongang." Inakke sena suro alle ri kariu. Bajiki akidaya. Tapi biasaya kammanne, kammanne mae rawa ri ampi ballakku. Punna rate mae ringi, alhamdulillah, sarringangangi pohe. Punna mateki dalam keadaan musyrik, jelas tempatnya. Masuk di neraka dengan predikat khalidina fiha abada, kekal di neraka selama-lamanya. Dalam kurung oppoki. Oppoki ri neraka. Makanya baiki akidah. Kecuali tobakki nampa mateki. Katanya orang musyrik tidak diampuni dosanya. Iya, punna tena natoba. Tapi punna toba, Umar bin Khattab, Anynyombai patung, nyombai berhala. Tapi karena tobaki, tamai Islam, nitarimai toba'na, kamma-kamma anne Umar bin Khattab siampikangi katinroanna Na'bita ri Madinah. Jari yang merasa pernah syirik, pernah musyrik, malam ini kita tobat. Allah Maha Penerima tobat. At-taib minaz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertobat dari dosa, sangkamma tongi tu tenaya nale'ba' gau' dosa. Injo baji'na tobaka. Pabotoro' toba' suruga. Painung toba' suruga. Paella toba' suruga. Paballe-balle toba' suruga. Pagosip toba' suruga. Pelacur toba' suruga. Ustaz tidak tobat naraka. Gassingka kana ustaz kalong-lomeng antama' ri suruga. Tidak gampang ustaz masuk sorga. Jai bicaranna, pore pau, nampa ia tena nagaukangi. Porena pau ustaz ceramah, kita beribadah ikhlas semata-mata karena Allah, bukan mengharap dunia. Sikalinna nikio' ceramah, kuta'nangi siapa tarifna. Kalau ada ustaz bicara amplop di ceramah, kalau ada ustaz bicara tarif, kalau ada ustaz pilih-pilih tempat, remo nipoca'-poca' bawana ri allo ri boko. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Dosa besar di sisi Allah bagi mereka yang mengatakan apa yang tidak dia lakukan. Jari katte anjo ri mae, jangan tergiur, terhipnotis dengan ceramah berapi-api, retorika bagus. Lia'-liaki kalau tidak menggambarkan kehidupan, ustaz. Pore pau tapi perbuatan melanggar, tidak layak jadi contoh. Ya, tapi insya Allah di Makassar tidak ada itu ustaz begitu. Ya, tidak ada ketahuan. Tidak ada, baik-baik semua. Ditelepon ustaz, "Kemae maki anne, katte mami nitaya?" Nakana, "Iya, la'bilu ma', mani-mani ma'." Nakana tu telepon, "Kemae ki?" "Bilu." Na telepon ballatta ni kutelepon. Berarti biasa toi balle-balle ni ustaz. Hati-hati, makanya jangan sembarang jawab handphone. Saya Poros Panciro, lanai' ri Takalar, ri Batu Toaya. Tiba-tiba sare taliponga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ustaz, posisi?" Saya bilang, "Di Panciro menuju Takalar." Sikalinna kukana di Panciro menuju Takalar, ammakkale kana, "Oh iye, adaka di belakangna mobilta?" Nah, coba. Coba kukana adaka di Kota Maros, nakana ustaz paballe-balle tong. Jadi hati-hati menjawab telepon. Jangan suka bohong. Jangan. Jadi, ustaz tidak tobat, neraka. Jadi, jangki heran kalau di neraka nanti ketemuki ustaz. "Ustaz, ngapaki nia' ri neraka? Kukana biasa ki ceramah." Nakana ustaz, "Ka tena mae tonja nia' jappa-jappa cini'-cini' tu nisessa. Kena nia' tu jappa-jappa ri naraka. Iya nu ri naraka pasti niremoko." Tapi tea tongki lannassi, jangan heran punna muntuluki pelacur ri suruga. Siapa tahu taua tobaki. Battuki mae ri suruga nijanjang, "Eh, eh, eh, ngapa nunia' tong ri suruga? Kukana pelacurko." Nakana pelacurko, "Iya, Om, memang riolo pelacur. Kaka te langganang tonjaki." Umpamanya. Cuma kan tobaka, katte nia' tongki ri ngapa nakana toba tomma. Ingat, Pak, sisaleng tu tobaka siagang jarra. Hati-hati, tobat diterima selama dia masih bisa melakukan dan berhenti. Ngapa na tena maki le'ba' naung injo mae, Om? Nakana, "Toba' manna takkullea ma' cengke." Tetu toba' tu jarra. Anu tena mantong nakkulle talappa kulantu'na, nampa nakana tobaki. Kade kulle injo cengke, rawami seng. Jari tobat. Lau amiltumul khotoya. Orang yang melakukan kesalahan hatta mala'atis sama, bahkan rassi langi' dosana, nampa toba', fataballahu alaihi, Allah menerima tobatnya. Jari tobakki. Antu mae biasaya ambeseri bura'nenna. Bu, Bu, angkat tangang tenaya nale'ba' naballe-ballei bura'nenna. Nah, Pak, Pak, ciniki ngasemmi inni paballe-ballea, eh. Kamma inni pettanja'na paballe-ballea. Salloku minjo kanente, kamma tappana injo paballe-ballea, ternyata kamma inne. Ustaz, teki bainea bawang kuta'nang, kuta'nang toi bura'nea. Bagaimana, Ibu? Setuju? Ah, Pak. Jujur, Pak. Angkat tangan bapak-bapak tenaya nacerewe' bainenna. Sale pertanyaan, sesama laki-laki dilarang saling mempermalukan. Jari punna kikasu'mangi kiballe-ballei bainenta, Pak, pala' popporoki. Kikasu'mangi kiballe-ballei bura'nenta, Ibu, pala' popporoki. Kan biasa injo, eroki appala' popporo, tena saba'. Apa nilakupare pengantar pau? Anne nia'mo saba' balukang, Ma'. Kayak nia' maki balukang assar tamanggong. Ustaz ATM. Motereki sinampe' atau takkalamoki ri bangngia, bajiki bangngi Juma'. Pa', pammopporang appa'na. Ih, apa tu nuso'na ngape? Ri bangngia kulangngereki ceramana Ustaz ATM. Panra'na paeng punna nia' tu dosa ri bura'nenna natena nipammopporangi namate, tena naaraki rasanna suruga. Pa', kipammopporang appa'na. Apaka dosanu, De'? Nakana, "Jai balle-balleku ri katte." Tena areng tu kasu'mang balle-ballenu, Ndi'. Nakana, "Tena kiassengi." Jari nia' balle-ballenu, i. Punna janjiki ampammopporanga, kupau. Nakana bura'nenna, "Kania' tonja pilangngeri ri bangngia." Paumi, "Apaka balle-ballenu? Apapun saya maafkan." Nakana bainenna, "Pa', 2 tahun terakhir." Ia na bangngi Juma' antu biasa tappelaki doeka ri koccikanta. Le'baki kana tuyul angngallei. Pa', inakke tuyulna. Naraka bainenna nampa nakana, "Kodong tuyulku." Pantaski manna maca ayat kursi. Tena nalari, ka punna tuyul kammanne kadera mantompa nianrangi. Para tuyul yang saya hormati. Tea maki ulangi injo motere' di. Tea maki, mari maki jari tuyul. Nakana bura'nenna, "De', pammopporang tonga' na. Nia' tonga' neko balle-balleku ri kau, eh." "Apa katte balle-balleta?" "Punna janji tonjako pammopporanga, kupau tongi." Nakana bainenna, "Pa', masa kipammopporammi balle-balleku na nakke tea? Apapun kipaui, kupammopporangki." Nakana bura'nenna, "Ini juga 2 tahun terakhir, Andi Bau." "Ngapai?" "Niantu sambalu kanre jawanu biasa seka. Nukana kungaina anjo pabalu' kanre jawaya bajiki ampe-ampena murah senyum. Ngapai? Niinrantang joeng, Pak. Nakana tena, marunnuntu. Jo, jo, rijui, Pak, rijui. Le'ba'mi nipammopporang, nampa ia tena nipammopporang. Rijui inne. Makana tena pala poppori punna tena naeroki pammopporang. Bagaimana, Ibu? Mau memaafkan penjual kue? Tapi teaji nukapatojengi, teaji. Kasi kamuka ini pabalu' kanre jawa kiundang memangmi. Jalangkote, lampako, lampako, lampako. Teaiji. Anu kamma injo mae rawa. Ibu-ibu, bapak-bapak, mari kita saling memaafkan, saling memaafkan. Menantu, mae ri matoanna, kibajiki matoanta. Anaka, mae ri tutoana, bajiki tutoata. Manna nalangngaiki busa papa, tenaki muntulu' kasalamakkang punna tena narellaiki tutoata siagang matoanta. Ridallah fi ridal walidaini wa sukhtullah fi sukhtil walidaini. Rellana Allata'ala, niaki ri rellana ruaya tunganakkanta, larrona Karaeng Allata'ala, niaki ri larrona ruaya tunganakkanta. Jari teaki coba-coba, teaki coba-coba kitumpa-tumpa tutoata, tenaki muntulu' kasalamakkang. Punna nia' tau bisnis, ia nanai' dalle'na niasseng saba', soro kauki seng. Ia naero' baji', tu'guruki seng. Jangan maki pigi cari konsultan bisnis. Koreksi dirita, pasti ada yang tidak beres sama orang tuanya. Tena na'ba'ngulu' tallasaka punna dorakaki ri tunganakkanta. Jari bajiki tutoaya, bajiki matoanga, teaki pasisalai tutoata na matoanta. Karena tong biasa tu sanna kurasiri'na. Matoanna nakurisi, nampa ana'na matoanna nagang attinro. Orang tidak tahu malu ini. Ikana injo kulle gammara' bura'nenta kadettei matoanta amparakai. Kadettei matoanta antu anjagaiangki, gimpe-gimpe ulunna nampa battu suro. Pasti le'baki tu'guru' ri bendungang. Karena matoanta anjagai. Ka le'baki nia' se're wattu, Ibu, Pak, wattunta ca'di, tena kulle nibedakang kereanga teh jangang, kereanga kopiko. Tena niasseng, kadettei tutoata anjagai. Nai anjo tutoata? Matoanna bura'nenta, matoanna bainenta. Jari bajiki matoanga. Nampa kodong antama matoanna ri balla' battu ri kamponga, "Eh, mama, siapaiki motere'?" Tena kanjo pakkuta'nang baji-baji. Napappalluangi ma'na matoanna, injo berasa' ka'doroka. Lure mairo, lure kalotoro', nampa tena gigi. Ruang bangngiji bangngi matoanna, nakanamo, "Antara mammotere' de' nakkuga ri cucungku." Tena nanakku, akkambangi purassinna. Bajiki inne, bajiki. Mudah-mudahan kambe ngaseng anne niaka dasi-dasi, apa niaka kurampe ri dallekang mala'biritta ngaseng, nia'ja matu-matunna. Mudah-mudahan kehadiranku ini paling tidak injo mae biasaya langngereki sa'rangku ri Gamasi, tenamo nakiburu sangka, nakana, "Kukanakki tu toa daca' monjo teai kodong." Bayangkan nia' kusengkai ri Antang, nakana, "Ustaz, kukana tu toaki, kukana bellaku tu menringa apa lagi pakkanaja tu toa." Kana langngereki sa'raya ri Gamasi bicara Mangkasara', nakana, "Mesti tu toa anne kamma bicara Mangkasara'na." Nakana, "Kuteng tu toaji coara' di bicara Mangkasara'." Jadi, belum fattua. Kalau masih mau ki dengar ceramah, ya, di medsos. Saya kalau ceramah biasa siaran langsung Facebook, YouTube, nah, ada YouTube, ada Ashar Tamanggong Channel. Ya, sungke maki di situ. Nah, punna lanre maki cini'-ciniki, subreker mi. Subscribe supaya setiap ada ceramah-ceramah baru sampai informasinya. Kenapa kita harus masuk di dunia medsos? Karena anak-anak mudaya sekarang malas mi dengar ceramah langsung. Jadi dia hanya seng handphone na pece-pecei, maka kita juga harus masuk ke situ supaya mereka juga mendengarkan dakwah-dakwah yang baik. Mudah-mudahan sekali lagi ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mari kita berdoa, semoga Allah mengijabah doa kita. Almarhumah mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.